Tēnā koutou, ko te mahi whakarongo tēnei. Ko te ingoa o, te, o tēnei mahi whakarongo, ko ōku wawata. Ka pai? Mō te taumata tuarua tēnei. So this is your, um, your whakarongo, parakatihi, practice whakarongo, um, and it's called Ōku Wawata. Nō reira, āta whakarongo mai, e toru ngā wāhanga. There are three sections. Mō ia wāhanga, ko te wāhanga tuatahi he mea iti, pakupaku rānei, kia haere ki te wāhanga tuarua, arā ka āta whānui ake ngā kōrero, kia tae anō ki te wāhanga tuatoru, ka tino whānui ake ngā kōrero. Ka pai? So the first section is a little bit smaller, uh, shorter than the others. Uh, the wāhanga tuarua is um, a little bit longer and then so on with the wāhanga tuatoru. Uh, e rua ngā wā pānui, uh, nō reira, mō te wā pānui tuatahi, mō ia wāhanga, me āta whakarongo te tuatahi, kaua e tuhi. Uh, mō te wāhanga pānui tuarua, um, me, me tuhi, ka pai, me tuhi o whakautu. Ka pai, and then ka riro mō te, uh, ka riro maybe rua ki te toru miniti, uh, ki te whakakī i o whakautu. Okay, so two, for each section you will have two uh, readings. For the first reading, just listen. Okay, don't write any answers. For the second reading, you may write your answers and also um, we'll give you time at the end of the pānui to uh, pānui, uh, to, to answer, answer the questions. Ka pai? Pānuitanga tuatahi, wāhanga tuatahi, first section. Tēnā koutou katoa. Ko Pukeatua te maunga, ko Wainuiomata te awa, ko Ngāti Wainuiomata te hapū, ko Te Āti Awa te iwi, ko Mahara Perepere tōku ingoa, 18 ōku pakeke. He kōrero poto tēnei mō ōku wawata e pā ana mō ngā tau kei te heke mai, arā, hei te wā ka wehe atu au i te kura, i te mutunga o tēnei tau. Ka pai? Pānuitanga tuatahi. Pā wāhanga tuatahi anō, nō reira, ka taea e koe te tuhi o whakautu, you can put in answers now. Here we go. Tēnā koutou katoa. Ko Pukeatua te maunga, ko Wainuiomata te awa, ko Ngāti Wainuiomata te hapū, ko Te Ātiawa te iwi, ko Mahara Perepere tōku ingoa, 18 ōku pakeke, he kōrero poto tēnei mōku wawata e pā ana mō ngā tau kei te heke mai. Arā, hei te wā ka wehe atu au i te kura i te mutunga o tēnei tau. Ka pai. Okay, so you're going to listen to a song and that'll give you your time to put your answer in. Kei te pito o Hirikapo e tākirikiri ana I te koingo i te awheto i te āwangawanga Pērā i a Hina e taukumekume ana i te moana Ko koe ki taku manawa, taku hina. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hirikapo. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hirikapo. Kei te pito o Hirikapo e taukumekume ana i te wawata, i te moemoeā, i te māharahara. Pērā i a Hina e taukumekume ana i te moana, ko koe ki taku manawa, taku hina. Ka pō te ao, ka ao te pō, ko koe ki taku hina. Okay, I think that. that's enough time. So, kia haere ki te wāhanga tuarua ināianei. Wāhanga tuarua. Pai. Wāhanga tuarua. Ko ōku popore, ā, ko te popore tino hiahia, tino tūmanako, ka pai? Ko ōku popore, ka whakawhiwhia ahau i tōku taumata mātauranga ā-motu kua taea, mō te taumata tuatoru, ā, ka haere au ki te whare wānanga. Tērā pea ko taua whare wānanga ko tērā o Wikitōria ki Te Whanganui-ā-Tara. Nā te mea, kei reira hoki te hunga tauira e whakaako ana i ngā āhuatanga ture, ā, te mahi rōia. He aroha nui ōku ki tērā tūmomo mahi, nā te mea he nui ake te moni, te pūtea mō tēnei mahi inā mutu ai au i te whare wānanga. Ka pai, that was pa wāhanga tuarua and that was your first reading. Second reading now. So, kia kaha ki te tuhi o whakautu, write your answers. Wāhanga tuarua. Ko ōku popore, ko te popore tino hiahia, okay? Ko ōku popore, ka whakawhiwhia ahau i tōku taumata mātauranga ā-motu kua taea, mō te taumata tuatoru. Ā, ka haere au ki te whare wānanga. Tērā pea ko taua whare wānanga ko tērā o Wikitōria, ki te whare, ki Te Whanganui-ā-Tara. Nā te mea kei reira hoki te hunga tauira e whakaako ana i ngā āhuatanga ture, ā, te mahi rōia. He aroha nui ōku ki tērā tūmomo mahi nā te mea he nui ake te moni, te pūtea mō tēnei mahi inā mutu ai au i te whare wānanga. Okay, gonna give you a couple of minutes to fill in your answers for that. Kia kaha koutou. Bye. Tērā ia, Hina. E Taukumekume ana. I te moana, ko koe ki taku manawa. Taku hina. Ka pō te ao, ka ao te pō. Ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao, ka ao te pō. Ko koe ki taku hirikapo. Ka pō te ao, Ka ao te pō, ko koe ki taku hinengaro. Ka pō te ao. 30 seconds. Kia kaha, kia kaha. Ina, when will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Ka pai, ko rahi, ko rahi. If you don't have enough time to write your answers, I'll do a final reading at the end and give you another 5 or so minutes right then. Ka pai? Okay, kia hoki atu. Wāhanga tuatoru ināianei, wāhanga tuatoru. Whakarongo, āta whakarongo. So first time through, don't forget, just listen. And the second time through, you get to answer the questions. Ka pai. Wāhanga tuatoru. Mehemea ka haere au ki tērā whare wānanga, ki tērā whare wānanga rā, ka ako au. Ka whakapau kaha au ki te whai tohu rōia. Nā te mea a tōna wā pea, Ka tū au hei rōia mō tōku iwi mā tēnei ka whakapau kaha au ki te whawhai mō ō mātou whenua kei te kāinga. Koinei te popore, popore, tino hiahia, tūmanako nui. Ka pai? Pānuitia tērā anō. Mehemea ka haere au ki tērā whare wānanga, rā, ka ako au, ka whakapau kaha au ki te whai tohu rōia, nā te mea a tōna wā pea ka tū au hei rōia mō tōku iwi mā tēnei ka whakapau kaha au ki te whawhai mō mātou whenua kei te kāinga. Koinei te popore tūmanako nui tino hiahia. Tino kaingākautia ana au ki tēnei tūmomo, ki tēnei tūmomo mahi, arā, te ture. Nā tōku aroha nui ki tēnei, ka kaha hoki te iwi Māori me tō mātou kaha ki te whai i te tika. Tērā pea a tōna wā ka whai tūranga ake au ki te Kōti Whenua Māori. Ā, ki te mahi mō te Taraipiunara hoki. Koinei te ara mōku ki te whakapau kaha mō tōku iwi. Ka awhi hoki ahau i ngā marae o tōku kāinga me tōku whānau. He maha o rātou kua taka i te hē. Nā tēnei mahi ka whai oranga tātou te iwi Māori. Tērā whiti anō. Tino kaingākautia ana au ki tēnei tūmōmo mahi, arā te ture. Nā tōku aroha nui ki tēnei, ka kaha hoki te iwi Māori, me tō mātou kaha ki te whai i te tika. Tērā pea a tōna wā, ka whai tūranga ake au ki te Kōti Whenua Māori, ā, ki te mahi mō te Taraipiunara hoki. Koinei te ara mōku ki te whakapau kaha mō tōku iwi, ā, ka awhi hoki ahau i ngā marae o tōku kāinga me tōku whānau. He maha o rātou kua taka i te hē, nā tēnei mahi ka whai oranga tātou te iwi Māori. Ā, ka pai. Second reading now for wāhanga tuatoru. Nō reira, kia kaha, kia kaha, kia kaha. Mehemea ka haere au ki tērā whare wānanga rā, ka ako au. Ka whakapau kaha au ki te whai tohu rōia nā te mea, a tōna wā pea ka tū au hei rōia mō tōku iwi, mā tēnei ka whakapau kaha au ki te whawhai mō ō mātou whenua kei te kāinga. Koinei te popore. Tino kaingākautia ana au ki tēnei tūmomo mahi, arā te ture. Nā tōku aroha nui ki tēnei, ka kaha hoki te iwi Māori, me tō mātou kaha ki te whai i te tika. Tērā pea a tōna wā ka whai tūranga ake au ki te Kōti Whenua Māori, ā, ki te mahi mō te Taraipiunara hoki. Koinei te ara mōku, ki te whakapau kaha mō tōku iwi, ka awhi hoki ahau i ngā marae o tōku kāinga, me tōku whānau. He maha o rātou kua taka i te hē, nā tēnei mahi ka whai oranga tātou te iwi Māori. Ka pai, you will have another song to put some answers in for section 3. And then I'm going to do one final reading of the whole reading. Ka pai? So kia kaha koutou. Back to the waiata. So you got 4 minutes here. Oh, three and a half. 3 minutes 20. Whatever. Kia ora. Kia kaha. Will you decide to stand with me? 'Cause the skies are getting darker and the path is long. Ko ngā rā, ko ngā rā. I say, ka taki mai te whare o ngā ture. Ko ngā rā, ko ngā rā. meneti e toe ana, 2 meneti. Don't worry about baby crying. Kia ora. So, last part, going to go through the whole reading anō, and then I'm going to stop recording, and then you've got 5 minutes to finish it. Ka pai, and then we'll go through the answers. Nō reira, kia kaha. Anei. So no stopping in between each section, we're just going to read straight through. Wāhanga tuatahi. Tēnā koutou katoa, ko Pukeatua te maunga, ko Wainuiomata te awa, ko Ngāti Wainuiomata te hapū, ko Te Āti Awa te iwi, ko Mahara Perepere tōku ingoa, 18 ōku pakeke. He kōrero poto tēnei mō ōku wawata e pā ana mō ngā tau kei te heke mai. Arā, hei te wā ka wehe atu au i te kura i te mutunga o tēnei tau. Wāhanga tuarua. Ko ōku popore, ka whakawhiwhia ahau i tōku taumata mātauranga ā-motu kua taea, mō te taumata tuatoru. Ā, ka haere au ki te whare wānanga, tērā pea ko taua whare wānanga, ko tērā o Wikitōria ki Te Whanganui-ā-Tara. Nā te mea kei reira hoki te hunga tauira e whakaako ana i ngā āhuatanga ture ā te mahi rōia. He aroha nui ōku ki tērā tūmomo mahi nā te mea he nui ake te moni, te pūtea mō tēnei mahi inā mutu ai au i te whare wānanga. Wāhanga tuatoru, wāhanga whakamutunga. Mehemea ka haere au ki tērā whare wānanga rā, ka ako au, ka whakapau kaha au ki te whai tohu rōia. Nā te mea, a tōna wā pea ka tū au hei rōia mō tōku iwi. Mā tēnei, ka whakapau kaha au ki te whawhai mō mātou whenua kei te kāinga. Koinei te popore. Tino kaingākautia ana au ki tēnei tūmomo mahi arā te ture. Nā tōku aroha nui ki tēnei, ka kaha hoki te iwi Māori me tō mātou kaha ki te whai i te tika. Tērā pea a tōna wā, ka whai tūranga ake au ki te Kōti Whenua Māori, ā, ki te mahi mō te Taraipiunara hoki. Koinei te ara mōku ki te whakapau kaha mō tōku iwi. Ka awhi hoki ahau i ngā marae o tōku kāinga me tōku whānau. He maha o rātou kua taka i te hē. Nā tēnei mahi ka whai oranga tātou te iwi Māori. Nō reira, kia kaha koutou, you will have another 5 minutes to touch up your answers and then we will mark. Tēnā koutou.